Ada di depan TV-nya, ini adalah TV yang Polytron PLD 40BV8958. Ini panelnya sama soft dan frameless atau tipis, Full HD. 40BV8958 dia itu ada free soundbar. Buffernya itu yang paling power, suaranya itu lebih kenceng, yang yaitu nggak punya speaker internal. Jarang banget ya rusak ya. Ini rusak, kita tetap bisa pakai belakangnya itu AirPod. Jarang banget lah untuk yang speaker seperti ini agak rusak, kecuali kayak pecah, putus kabel. Si panelnya sama 5 tahun. Panel remote HDMI ada 2, USB ada, CA juga.